Muab Nchaiv Pov Vaj tus nyuj tso ntau Nyiaj Nus Vaj tus na. Yog nrau lawm zoo saib xwb na. Nrau kiag na. Nrau kiag li no na. Nrau hnyav tas zog lawm tus pem no. Raug xwb xwb na. Nti peb zog lawm. Txhob nti na, txhob nti na, peb thiaj li thaij pom na. Yog, nyaum kiag nqa ib khub na. No tsis yog nqa na, nyaum xwb na. Nrau zoo tiag tiag li tus nyuj no. Plaub yam sij ntsuam xwb na. Tab sis mas peb thaiv peb dhau lawm na. Pom nyuj pob tw xwb nkaus lawm, tsis pom tav kiag li. Yog tus daj no luam hnyav tas zog li, Nchaiv Pov tus tsis nyob li na. Nqa lawm, nqa lawm, nqa lawm tab sis peb tsis pom xwb na. Tawv tas zog na tus me nyuj nrad. Nchaiv Pov Vaj tus me nyuj no tawv tas zog na. Tus pem no loj npaum no xam maj nrau nqa ib khub lawm na tab sis mas peb tsis pom xwb na. Luam hnyav tas zog na. Pom nyuj pob tw xwb nkaus na. Tawv tas zog na, tus me nyuj nrad. Xyov tus twg yuav nyob tus twg li thiab na zaum no. Yuav ntsawm twg tiag tiag li na. Ntshe coj li na, nyuj khiav khiav, khiav khiav ntshe yuav coj tsawv na lam saib na. Tawv tas zog na tus nyuj Nchaiv Pov Vaj no. Yog tsis yog tus no ces yuav tsis nyob tus daj no na. Ntog kiag lauj. Txhob mus ze ze mas peb thiaj pom na. Nqa ib khub ntxiv lauj. Nqa ib khub ntxiv na. Tus daj ua chob tus me nyuam dub ntawd los ib chob heev li na. Tus twg los chob yam tab sis mas tus daj ntawd kub tau nqa tsis laib xwb na. Yuav tswm tiag tiag li, yuav tswm laj kab na. Tus twg los txawj ib yam li thiab na thaum zoo li no. Tus nyuj Nchaiv Pov Vaj no tau dhia kiag na. Thev kawg kiag, tus nram no kuj yog ib tug nyuj thev tas zog li na. Hnub no tau yeej kiag Nchaiv Pov Vaj tus me nyuj na. Tsis dog dig li na, tus no kuj yog ib tug nyuj thev mav tiag tiag li na.